Allez, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk fell-awen, wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-iḥemmlen. Azul, azul a lɣaci. Alors, juste i Leqbayel kan. Di ccetwa-agi, lḥaǧa tamecṭuḥt kan akkagi, ma tesɛiḍ ciṭuḥ kan akka n wakal, tzemreḍ ad teẓẓuḍ ṭumaṭic deg-s, tzemreḍ ad teẓẓuḍ, xaṭer asemmiḍ, teẓram, ma s usemmiḍ, aṭas n leḥwayeǧ ur nezmir ad t-nexdem, mi tzemreḍ ad teẓẓuḍ ṭumaṭic avec une petite serre tamecṭuḥt, qui coûte pas cher, hein. Dagi, que j'ai payé tagi 49 euros, juste tamecṭuḥt. Meɛna tettawi à peu près waḥed, ur ẓriɣ acḥal les pots, rǧu ad tt-id-mleɣ akkagi syagi. Yerna akka atan xedmeɣ daxel akersi-w, xedmeɣ kullec, parce que j'aime bien être à côté de mes plantes. Donc, attan ṭumaṭic, puisque d asemmiḍ nekkni tura. Donc, jemɛeɣ-d akk les pots-inu. Attan ṭumaṭic tewweḍ annect-ilet. Attan tkumaṣi, tura tagi, même di ccetwa, même c'est-à-dire xas iɛedda septembre, ad tesɛuḍ ṭumaṭic, par exemple. Atan ifelfel. Voilà, ata d kra n ttjur nniḍen diɣen, les framboises. Sɛiɣ akk kra, tagi d ayen amek i s-qqaren akken d tteffaḥ. Tagi d, c'est l'avocat. Wagi diɣ d ifelfel. Atan, wagi diɣ d l'avocat. Aya, atan sskareɣ-d diɣen takit du citronnier, tagi d taferrant. S d iɛeqqayen-nni kan i ttarraɣ le pot. Ɣir ata dagi sɛiɣ d iɛeqqayen ifelfel. Ǧǧiɣ-ten qquren. Des fois akkagi ttaɣeɣ-d. Des fois ttaɣeɣ-d akkagi des petits sachets, akka, bɣiɣ ad ččeɣ taẓurdiyatt n wexxam-iw, ad tt-id-xedmeɣ, ad ẓẓuɣ zerriɛa daxel le pot, ad kkseɣ kra n tẓuḍ. Ma kkseɣ-d kilu, d ayla-w, deg uqwir-a, wakken qqaren, c'est formidable. Ma d ijeǧǧigen, dagi ttnuzunt akk, ttnuzun ijeǧǧigen, wigi ijeǧǧigen, ça coûte pas cher. Ça coûte vraiment pas cher, toutes sortes de fleurs, tout ça. Ad tcebbḥeḍ axxam-ik, ad tcebbḥeḍ tamurt taqbaylit. D ayagi i nettmenni, parce que ayen ma txuṣṣ-aɣ la nature, ma txuṣṣ-aɣ akk wannect-agi, l'oxygène, tout ça, nuɣal d iɛerbuben, ad nuɣal d inselmen. Donc, nutni kerhen akk, justement, ccɣel-agi. C'est pour ça i sen-ttekkeɣ si nnaḥ nekkini. Donc, une petite serre kan. Déjà, il y a encore de la place. Acḥal les pots, acḥal i tzemreḍ ad txedmeḍ. Ad txedmeḍ akersi, ad tettɣimaḍ daxel. Wagi, wwiɣ-t-id deg Iwaḍiyen, atan yufa iman-is. Ata. Wwiɣ-t-id deg Iwaḍiyen, i latay. Atan yufa iman-is. Xedmeɣ-asen une petite place diɣ i yimcac. Voilà, ttruḥun gganen dagi. Ha-tt-an la serre amek texdem, pour 49 euros. Résistante, ama ugeffur, ama tettaṭṭaf lḥamu diɣen, xas yella usemmiḍ, les plantes ur ɛeggunt ara. Voilà, juste un petit conseil kan pour Leqbayel, ma yekmaṣ usemmiḍ diɣen, essayez toujours ttɣummut les plantes-nwen avec un tissu résistant cwiya i winnat. Mulac, xaṭer sɛiɣ dagi ṭumaṭic meqqret, ur zmireɣ ara ad tt-awiɣ ɣer les pots. Donc, ttɣummuɣ-tt. Ttɣummuɣ-tt akkagi. Après, si ar ad d-tekkseḍ, ma kkseḍ xemsa, setta tɛeqqayin n ṭumaṭic. Ha, xas, par exemple, ass-agi kkseɣ-d ciṭuḥ tẓurin, xas akken yesseɣli-tent akk ugeffur, mais c'est un plaisir. Tekkseḍ tiẓurin, ad teččeḍ, ad tekkseḍ. Voilà, juste kan akkagi, akken i qqaren, le générique. Le générique de mon live, d annect-agi. D umi qqareɣ, wagi c'est le générique. En plus, tzemreḍ ad teqqimeḍ daxel yid-sent, ad tettqeṣṣireḍ, xaṭer qqaren-ak les plantes-agi ḥemmlent la présence n lɛibad. Et c'est vrai, hein, ils aiment bien, mu tettaǧǧaḍ ara akkenni, d'ailleurs, ma tṛumarkim akk, kra n wanda yella laɛri n ttejra, Tafeḍ ttejra annect n leɛǧeb. Kra n wanda yella l'arrêt, tneqqel-itt, ad tafeḍ taneqqelt-nni tewweḍ annect-ilat. Kra n wanda xedmen l'arrêt, ttɣiman deg-s lɣaci, neɣ ttɣiman les jeunes akka rrif-s. Ad tafeḍ ttejra-nni tettaf iman-is, tettḥuss iman-is bien, tafeḍ tettimɣur. Zik-nni, cfiɣ, par exemple, di taddart tella yiwet tbelluḍt, annect d axxam. Ad teqqimeḍ s wadda, di tili, din akk i ttɣiman lɣaci, ad tewweḍ annect n leɛǧeb. Tella yiwet rrif-s akkagi, ur ttɣiman ara deg-s dinna medden, parce que ça gêne un petit peu ixxamen neɣ anda ẓriɣ, eh ben, ur tufi ara iman-is. Mi tinna nniḍen, tufa iman-is. Ainsi de suite. Akk les plantes akkagi. U d ayen i d-nnan imusnawen diɣen, xedmen akka, xedmen une plante di texxamt. C'est-à-dire, ulac ṣṣut, ulac lḥess, ulac le bruit. Xedmen une plante anda yella le bruit, xedmen-as la musique. Eh ben, la plante-nni anda akken yella le bruit. Akk-lli, mačči ala les fleurs neɣ acu, akk-lli, quand je dis plante, tous les plants, voilà. Eh ben, ad taf iman-is. Surtout, surtout, ay atmaten, ṛṛemman. Ṛṛemman ur t-tteẓẓut ara anda yella, ur t-tteẓẓut ara i tmeqbert, axaṭer ur d-imeqqi ara. Pourquoi ? Parce que ṛṛemman iḥemmel le bruit. Ẓẓut ar ubrid, anda ttɛeddayen lɣaci, anda yella zzhir n tkeryas, anda yella, tu vois, parce que wagi, c'est par expérience xedmeɣ-tt. Eh ben, taṛemmant tufa ara iman-is, armi d asmi i tt-ssufɣeɣ, rriɣ-tt rrif n ubrid, ttɛeddint tkeryas, tout ça, eh ben, tura commencé tettaf iman-is. Juste un petit conseil kan akkagi, lɣaci i yebɣan ad xedmen tamurt taqbaylit, xaṭer d tagi d tamurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit, nekkni d annect-agi, d annect-agi. Ilaq ad nexdem, parce que ulac acu nxeddem, ad neffeɣ di lxedma, à part ajardin-nni, acu akken, à part akal-nni i ɣ-d-ifkan, s usi ɣ-d-sekren lejdud, i ɣ-d-sekren imawlan, f ay nnuɣen diɣen takit imjuhad, ɣef akal i nnuɣen, mačči ɣef ucibwu-nni n Msali Lḥaǧ, ḥad ad ken-ttkellixen, nnuɣen ɣef akal, nnuɣen beaucoup plus ɣef akal, bac ad ilin à l'aise deg wakal-nsen. Mačči am ass-agi, nekkni aql-aɣ nettwaḥkem, nettwaḍlem deg wakal-nneɣ, s teqbaylit-nneɣ, s tmeslayt-nneɣ, nettwaḥqer. Ar ass-a n wussan mazal nettwaḥqer. Ayɣer i nettwaḥqer? Parce que nugi ad naki belli ayagi i nesupporti neɣ ayagi, pas supporter quelque chose, non. C'est-à-dire, encourager. Ayagi nettencourager deg yiɛrar-nneɣ, yetteffeɣ-aɣ ɣer yir tuffɣa. Donc, ad nkumaṣi, par exemple, ma tettwaliḍ, ssawḍen-aɣ-d ar ccɣel-agi. Ad tcucufeḍ s ibeccan n welɣem. Lkarita am igi, ur ẓriɣ ara amek tzemreḍ ad tɛiceḍ d weqjun, d iqjan am igi. Amek ad tekkseḍ des êtres humains wagi, neɣ, ha? Tellement msakit, au lieu ad xedmen les pompes n waman, au lieu ad xedmen, atan ad tessirdeḍ taqerruyt-ik s ibeccan n welɣem. Akka, ahan ad tessirdeḍ, a sidi. I umbeɛd i lkuṛ-ik ad tessirdeḍ neɣ ala? I lkuṛ-ik amek? Ruḥ, ruḥ akkin, minus. I lkuṛ-ik ad tessirdeḍ neɣ ala? Ur tessirideḍ ara. Ha, yessared cceɛr s winna s ṛṛubini ucamu. I winat après? Voilà, des choses comme ça. Diɣen takit, mi ara tettwaliḍ, ma tettwaliḍ lɛibad am wigi, ad heddren tidet, ad heddren tidet ɣef Muḥemmed-agi ɣef ay tettamnem, ad heddren fell-as tidet, belli yettaker tilawin, yeznuzu-tent di Ccam. Agi, c'est pas moi qui le dis. D nutni i t-id-yennan. وبقيت بقية من الغنائم مثل 200 رأس. لما النبي يستبرئ لنفسه ريحانة ويدي لكل واحدة من النساء الحاضرات، يعني، من السبي، ياخدوا سبعة. فضل لسه بقية ال200، عدد كبير جدا. والنبي يعطي هذا، يعطي هذا، بقيت بقية. فباعهن النبي صلى الله عليه وسلم. بعض من السبي أرسله النبي صلى الله عليه وسلم مع سعد ابن عبادة إلى الشام، إلى الشام. هياخد بعض اليهوديات من النساء والأطفال وهيبيعهم في الشام، يشتريهم بقى هناك يهود زيهم أو مشركين، ويشتري بالثمن خيلا وسلاحا. Alors, init-iyi-d di leɛnaya-nwen tura, axi teslam-d ay inselmen. Muḥemmed-agi tettabaɛem. Yelha wagi yexdem? Ha? Lyahud-agi anwa? Même nekkni di l'Afrique zik, ha? Uqbel ad d-yaweḍ lislam-agi, d Lyahud i yellan. Ha? D ddin n Lyahud i yellan, ṣafi ula d nekkni d Iyahudiyen. Ṣafi ttawin tilawin-nneɣ, znuzun-tent bac ad d-aɣen ssilaḥ. C'est grave, hein. C'est grave. Wagi d nnbi wagi, iceggeɛ-it-id Ṛebbi wayen yelhan wagi. Aha kan, ma iceggeɛ-it-id Ṛebbi wayen yelhan. Ur umineɣ. Bon, acu kan kkseɣ tura. Voilà. Teḍra yid-neɣ, wellah ar d ṣṣeḥ, teḍra yid-neɣ yiwet teqsiṭ, nekkni, ha? Teḍra yid-neɣ yiwet teqsiṭ annect-ilatt. Taqsiṭ n yiwen yuddi taqerract i uɣerda, hagar ixeddem le sport yis. Taqerract-nni ixeddem le sport yis. Akka i ɣ-teḍra nekkni. Wellah ar terwi fell-aneɣ, ẓriɣ. Ha-t-an. Xedmen-tt-id yeɛni bien. Ala, nekkni ad nṭil am yemcac. Ha? Ayɣer i wen-d-nniɣ ccɣel-agi? Ayɣer i wen-d-nniɣ ccɣel-agi? Teẓram akk belli leɛben la Coupe arabe. Et comme par hasard, le gardien de but d aqbayli, ihedder s trumit. Yewwi-d champion de la Coupe arabe. Ṣafi, anwa d-yewwin akka la Coupe arabe? Voilà. S teɣzi leɛmer-nwen. Acḥal lehna si Mastias, i Ṛebbi ad yaweḍ ar wayen yebɣa. Ad t-id-yerr Ṛebbi bxir ar tmurt-is, ad yeɛmer akal lejdud-is. Ad s-yemel Ṛebbi nnfeɛ-is uqbel ad ifat, ad s-iḥrez Ṛebbi imawlan-is. Mathias, c'est votre grand-mère. C'est ma grand-mère, oui. Un mot pour elle, un mot pour elle. Ah, je l'aime de tout mon cœur. Voilà. S teɣzi leɛmer-nwen. Acḥal lehna si Mastias, i Ṛebbi ad yaweḍ ar wayen yebɣa. Ad t-id-yerr Ṛebbi bxir ar tmurt-is, ad yeɛmer akal lejdud-is. Ad s-yemel Ṛebbi nnfeɛ-is uqbel ad ifat, ad s-iḥrez Ṛebbi imawlan-is. Mathias, c'est votre grand-mère. C'est ma grand-mère, oui. Un mot pour elle, un mot pour elle. Ah, je l'aime de tout mon cœur. Salut. Ana Ṛebbi ma lhant tigi. La Coupe arabe wwin-tt-id Leqbayel iheddren s trumit. Aucun mot en arabe. Ḥaca journaliste n aṭḥan i s-iheddren. Bien sûr, d aṭḥan, les journalistes algériens akk d iṭḥanen. D ibaṭaren akk. Meɛna llan yergazen diɣen. Sin ad steɛṛfeɣ yes-k a yemma. Bravo. Tanemmirt. Tanemmirt, llan yergazen, nesɛa quand même irgazen ixeddmen aṭas n leḥwayeǧ. Ila yiwet lkarita akkenni daɣen, takit, yiwet lkarita, ixdem-itt Yarican. Parce que pour recruter un autre entraîneur étranger, mais c'est, ما يعاوناش، وكان الوقت ضيق بزاف، وباش يجي لهنا يتأقلم مع البطولة الجزائرية. كان بعد اجتماع مع مجلس الإدارة، وبعد ما خممنا، اتفقنا على أنه المدرب اللي يكون هو مدرب محلي اللي يعرف اللاعبين ويعرف البطولة الجزائرية، وكان الاتفاق معاه على كل حال. Arǧu kan tura cwiya. Xeẓret ay atmaten, acu iḍerrun ɣef iɛrar-nwen, ɣef la JSK. Alors, d acu d-yenna l'entraîneur-agi? Yenna-ak: c'est faux, j'ai pas démissionné et on s'est pas séparé à l'amiable. Je vais déposer plainte pour faire valoir mes droits aux autorités compétentes FIFA. Ils ont libéré un gardien de but par défaut de paiement. Ils ont libéré Azzedine sans demander mon avis. Zerdoum, j'ai entendu parler de ce recrutement dans un journal algérien, je l'ai croisé après aux entraînements. Il y a beaucoup de joueurs recrutés, ils n'ont pas leur place dans mon effectif. Ils veulent imposer des joueurs comme d'habitude. La seule chose, yeɛni, bɣiɣ ad ẓreɣ, c'est que je suis choqué à mon arrivée, aucune infrastructure, même un club de division d'organisation en Europe n'a plus de moyens que la JSK. Regarde ma déclaration à mon arrivée, j'ai dit que je suis content de rejoindre le club kabyle. Le lendemain, la direction sont venus me voir pour me dire que je dois éviter de dire kabyle. Ruḥen ɣer l'entraîneur-agi, nnan-as ur d-qqar ara la JS Kabylie. Nnan-as qqar-d le club algérien. Et moi, j'ai répondu que la JSK représente la Kabylie dans le championnat algérien. C'est vrai. Donc, j'ai compris que cette direction n'est pas une direction honnête. Ils utilisent tous les moyens pour être bien vus. Donc, sexdamen-ten wigi, bɣan la JSK-agi ad tafeg, le mot kabyle-agi ad yafeg, akken i ttawin, bien sûr, aytmaten-nneɣ akk ar lḥebs, ma ad d-inin nekk d aqbayli. Donc, tura Leqbayel, ma mazal tesupportim annect-agi, mazal-iken, ẓriɣ ara ma anda tɣeflem, ma di les toilettes, aql-iken teṭṭerrigem. Mi tekfam iẓẓan, ilaq ad tazzlem ciṭuḥ. Ma di tkuzint i tellam tsettem, mi tekfam lmakla, ilaq ad truḥem diɣen ad tazzlem ciṭuḥ, ad twalim, ad temmarcim. Ha? Ilaq ad temmarciḍ. Puisque tessulajiḍ, teččiḍ, tḍergeḍ, tessulajiḍ, dayen. Puisque tḍergeḍ, donc tu es soulagé. Tbecceḍ, dayen. Ah, c'est un plaisir, ma tbecceḍ. Yekfa, ruḥ tura acu ara txedmeḍ. Ahaw kan tura. Ilaq tura c'est le moment. Ah. Aḥlil. Donc, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, juste d asmekti. En plus, de plus en plus, ad ttwaliɣ yuɛer leḥsab i tifin. Yuɛer, yuɛer. Axaṭer finalement, d nekkni i diri, mačči d wid yettabaɛen iɛerbuben d inselmen. D nekkni i d arraw n leḥram, d nekkni i d ibaṭaren, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. D aya ara d-nini. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.